Bankada CNRT deklara auditoria ba iha ró Haksolok ne'e kompeténsia governu nian. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes ba jornalista sira iha tersa-feira ne'e liga ho deklarasaun Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, kona-ba auditoria internasionál ba kazu ró Haksolok. Nia parte aseita atu halo auditoria ba ró Haksolok, nune'e bele fó sai lia-loos ba públiku, hodi evita politiza asuntu refere ba polítiku nian, maibé auditoria ne'e kompeténsia governu nian. Deputadu ne'e rekoñese auditoria ne'e parte ida importante atu asegura transparénsia no boa governasaun. Tanba la aseita. Mas sé mak bele halo auditoria, sé mak iha kompeténsia atu halo auditoria ne'e? Governu. Governu sei haree hela posibilidade karik ida atu halo. Ha'u hatene katak governu agora halo hela auditoria ba buat tubu. Ha'u mós la hatene, karik integra mós ida-ne'e karik, labele hatene, mas em princípio, buat ida be auditoria ne'e parte ida husi governasaun di'ak nian. Auditoria ne'e buat ne'ebé importante, i fatin ne'ebé presiza, para atu bele asegura transparénsia no mós governasaun di'ak. Ne'e la'ós buat ida be hanesan tabu para ema nian atu labele. Ne'e buat ne'ebé presiza atu halo duni iha Estadu Direitu Demokrátiku ne'e, iha Estadu sira ne'ebé tenke atua tuir lei ho buat sira-ne'e. Parte ida maka auditoria. Tenke halo auditoria para depois bele hatene prosesu sira-ne'e to'o ne'ebé. Ya, labele husik de'it para polítiku sira instrumentaliza ida-ne'e hanesan espasu polítiku para hodi alega malu tun sa'e, prosesu ida be di'ak nian para atu bele averigua faktus, bele sira-ne'e hotu, bele buka verasidade husi faktus sira-ne'e hotu, para depois bele fó informasaun ida ne'ebé ba públiku, tanba públiku presiza informasaun ne'ebé di'ak ba sira atu konsumu. La'ós sira presiza de'it informasaun ne'ebé polítiku sira ataka malu, ataka malu. No antes ne'e eis-prezidente RAEOA Mari Alkatiri hakarak atu loke auditoria internasionál ba ró Haksolok ne'ebé daudaun ne'e sai polémika iha públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.